Koj niam muaj siab kov ncuav na, pom luag li, tsis hu luag li. Tuaj los tij Nkauj, los tsev os. Es koj niam ne? Kuv niam tsis nyob tij Nkauj. Nkauj Xwb, tau kuv nug koj li ntawd los koj niam tsis txais, ntshai koj niam thiaj nug koj li ntawd mas. Ua tsis ua cas tij Nkauj, koj lam tuaj ua si xwb los koj tuaj dab tsi os? Kuv yog lam tuaj thiab, tuaj tiag thiab. Qhov lam tuaj mas tshav kub thiab, kev deb dhau. Qhov tuaj tiag no mas tuaj hais koj, kuv nco koj kawg, kuv xav tuaj kawg tab sis mas koj niam phem dhau, kom kuv tuaj hais koj mus ntsib Lis Kub xwb no. Tij Nkauj, kav liam kuv tsis mus ntsib Lis Kub lawm. Thaum ntawd kuv twb hais rau Lis Kub hais tias yog Lis Kub hlub kuv tiag kom Lis Kub tuaj yuav kuv. Lis Kub yeej tsis hlub kuv tiag, thaum ntawd kuv sau ntawv mus, Lis Kub thiaj tsis tuaj yuav kuv. Tsam no kuv tsis muaj lub ntsej muag yuav mus ntsib Lis Kub lawm, vim tias kuv twb yog poj nrauj lawm thiab. Kav liam ntshe kuv tsis mus ntsib Lis Kub zoo dua. Lam, Nkauj Xwb, koj tus tau yuam kev loj, Lis Kub tuaj ho, tab sis koj niam siab phem na, koj niam muab nyiaj ntiav tswm tsuam nkawd nyob pem kev ntaus Lis Kub na. Lis Kub tuaj thiaj tsis tau, koj thiaj mus yuav txiv lawm, es Lis Kub thiaj vwm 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 los txog niaj hnub no na, Nkauj Xwb. Ua tiag los dag tij Nkauj, niam muab tej teeb meem no tshwm sim ntag. Tiag ho, kuv na twb laib mus ev Lis Kub pem kev no, Lis Kub mas ntsej muag to tag los ntshav, rau kuv nraub qaum los ntshav tas li os. Cas kuv tsis paub li os. Tij Nkauj, cas kuv niam siab yuav dub ua luaj li os. Yog li ces kuv kuj to taub Lis Kub yuam kev loj dhau lawm. Koj pab mus hais rau Lis Kub hais tias kom tag kis Lis Kub tuaj ntsib kuv nram tiaj nqeeb no. Ua li, Nkauj Xwb, es koj lam nug nej cov ncuav puas tau siav na? Siav no ces niag tsis muaj hniav thiab es, ob lub ncuav muag muag, ncuav sib npuab kuv noj, xav kub kub thiab tshiab plab. Tij Nkauj, kuv cov ncuav no kuv nyuam qhuav qhwv tau xwb, kuv tseem muab haus ntshe yuav li ib tag hmo thiaj siav. Tag kis kuv tuaj ntsib Lis Kub, kuv mam li nqa ob lub tuaj, mam kom Lis Kub nqa tuaj rau koj noj los. Ok, ces thank you.